セクション3です。今月は5回にわたって来日アーティストのインタビューをお送りしてますが、今週はクラフトワーク。そう、コンサート見た？いんや、私はジャニス・イアンに撮りまして、違うか、全然違う日で、あの日は忙しかったんだ。そうだ、すんごいかっこよかったんだから例のね、マンマシンテレビやったでしょ、赤いシャツにさ、黒いズボンにネクタイ締めて、みんなコンピューターがザラーっと並んでてさ、ビデオスクリーンとかあって、えらいかっこよかった。ヒット曲も全部やったしさ、もう大満足大会。なんか気持ちよくてさ、寝ちゃったっていう友達多かったんだけど、僕は全然寝ないで、一睡も。お客さんたちは若い人が多かった？結構ね、やっぱ。で、彼らのステージってこう、それがね、曲のリズムとね、手拍子のリズムも全然合わないでね、頭にきちゃった。なんで合わないんだろう？わかんない。全然合わないの。合わないの？だからボンパッボンパッってそれぐらい差があるわけ。あら、嫌になっちゃった。まあ早速インタビュー書きよう。はい。Mein Name ist Ralf Hütter. Ich spiele Tasteninstrumente und Kompositionen mit der Elektronikgruppe aus Düsseldorf in Deutschland, Kraftwerk. I think we'll have to talk in English today because I don't speak any German at all, I'm afraid. I saw your concert the other day. I was very impressed, I must say. Especially with the way you had the stage laid out with all the computers all the way around the back. Yes. Is all of that equipment essential for the show, or is some of it there just to make the stage look pretty? No, everything we have no time for decorations, and it is our Klingklang studio. So we bring. Over the last 3 years, we have worked and made our Klingklang studio into modules, and these modules, we can transport them in cases, flight cases, and set them up on stage. And so we actually play studio, because we always say we don't play music, we play studio. And in order to do that, we had to work on this end. And so now when we travel, we bring our studio around with us. And that's why you get such a good sound on stage, obviously. It's our living room, we call it living room. Right. Well, the atmosphere seemed very much like that, with the curtains. Technical living room. Yeah, right. High-tech living room. Yeah. ピーターが言ってたように、とてもコンサートが素敵だった。コンピューターが特に印象的で、機材は全部あんだけ必要なのかっていう質問に、そう、まあクラフトワーク、自分たちは飾りなんて考えてる時間なんてないんだよ。我々のクリングクラングスタジオをユニットにしてフライトケースでツアーに持っていくんだ。演奏してるのは音楽じゃなくてスタジオなんだよなんで、テクニカルリビングルームとも言うのかななんて冗談なんかも言ってくれましたけども、でモニターについてステージの横に置いてあって PA と同じミキシングになってて、50メートルも離れた日本のコンサートみたくああいう風にやってもらえるのは嫌なんだ、管理されるのが怖いんだよつって。
reading an article some time ago in the New Musical Express. You've been interviewed and you were talking about manipulation in Germany. They had these computer centers. Yes. Where was it? Bundeskriminalamt Wiesbaden. Yeah. Whenever you go in or out of Germany, you present your passport, and it's directly connected. The passport control is directly connected to Wiesbaden. They've established a system of 1984. Big Brother. Big Brother is watching you if you go in or out of Germany, and they can immediately spot whatever when there's something with you. A criminal, if you have a record. Whatever it might be, so in Germany we are 3 years or 4 years ahead of 1984. You're already in 1987. And this is, I think, one way of using a computer in a, paranoid context. What we tried to work is like with computers in another direction, maybe artistic creation or fantasy type of context. Is there a lot of cynicism in the words on your records, then? Especially like on the new LP? Well, or more realism, I think. Realism. Because that's actually what it is like in Germany now. It's a very strictly organized society, and for us it's a realistic living situation which we have to adjust to. A lot of people say it's not like that. Let's relax and this and that. ドイツでは社会管理をコンピューターを使ってやっているっていう記事をピーターが読んだんですって。それについてどう思いますかっていう質問に、ドイツを出入りするときパスポートを見せるとその情報が全部ビースバーデンの警察センターに直行すると。まるで1984年、もう今から3年後の世界のようなそういうシステムが出来上がってしまっている。コンピューターのああいう使い方っていうのはすごく神経質的で病的で嫌なんだけども、我々はもっともっとアーティスティックな、もっとファンタジーを生かした使い方を目指している。And those people who are using the computers in Germany on the state to control other people or to banks to just クラフトワークの詩についてかなりシニカルな感じなのっていうピーターの質問には、というよりも現実的、今のドイツ社会は実にあるああいう感じなんだけども、それを無視する人が多くてただ気楽なふりをしているだけ。でも僕たちは現状を認めてオープンにしようとしているんだ。コンピューターっていうのは非常に素晴らしい機械で、扱っている人の頭の中にあるものをプログラミングして反映する。でコンピューターを扱ってる人の多くの頭の中にお金と支配しかないと。でも僕たちは考えることが違うから、音楽にある政治的な内容はそういうことなんだと。On stage you have the four of you, you play the keyboards, and then there's Carl next to you who's playing mainly bass, yeah? Keyboards, all kinds of, yeah. It's the instrument he plays, it's a synthesizer. Yeah. It's quite a small one. Is that homemade? The keyboard is homemade, but it's attached to a standard synthesizer module. And he plays a lot of rhythmic bass type of things, or also other octaves, but mainly bass type of things, also percussion. Right. No, I just noticed it was a small keyboard, and I thought maybe it was a monophonic at first because he was playing bass, but it's polyphonic. And then there's Wolfgang next to him who plays mainly percussion, Percussions, right? Yeah. And then what does Florian do? Most of the time he doesn't move. Yes, he's programming a lot of things, and he also does play all the electronic ステージの配置について隣にいるのがカール、そして彼はベースをやってるんだけども、あのシンセサイザーは手製なのかという質問に対して、キーボードはそれだけで普通のシンセに同期している。彼はリズミカルな弾き方で主にベースみたいなのをやるだけど、パーカッションもやるんだ。隣にいるのがウルフガングというパーカッション担当者で、最後にフローリアン。彼はいつも全然動かないんだけど、何やってんのっていうピーターの質問に、いやいや彼はねすごい人なんだよ、プログラミングもするし
電子音、効果音、歌を歌うコンピューターも操作するし、彼の分野は電子なんだ。何にもしないんじゃなくて、一生懸命頭を使ってるんだからすごいやつなんだよ。We always record first in German, like in films. We make the original versions, and then we synchronize English vocals, French, some Italian. You always do that? Yeah, some in French, and then some Italian we have done now. And for the first time now we have done like Dentaku in Japanese. Right. And do you always release the records in different languages in different countries? Yeah. Oh, so Dentaku is not the first time you've done it. 詩を作るときはいつもドイツ語の詩を作って録音するんだそうです。で、その後は英語でというスタイル。曲によってはフランス語とかイタリア語でやって、今度初めて電卓という曲で日本語もやりました。When you record, how do you come up with the songs? Oh, they happen. They happen. I always tend to think that the best music we plays itself. We do very little. We just it's more like automatic, and sometimes we do things in another way because we have no strict principle or fixed plan, 5-year plan of what we work. Sometimes we come into the studio, we don't know what we're doing. Somebody is turning some knobs and oh, that's interesting, and then we follow in that direction. On another day we might be working on something very limited. We might be spending 3 days on just a special drum sound or percussion sound. On another day
we might be doing レコーディングをする時の作曲方法は一番いい曲はいつの間にか自然にできてしまうんだ。僕たち決まったやり方が全然ないからいつも違う。例えばスタジオ入って何をやるか分かんない時もあれば、ノブをいじくってるうちに面白い曲が出てきちゃったり、3日間ずっと一つのドラムサウンドを作っていたり、ある時なんかデパートへ行ってオンボジャや楽器や電卓をいじってみたり集めたり、いろんなことをやりますよ。大事なのは自分のことを何も録音してないまっさらな新しいテープだと思うこと。何かが録音できる可能性があるからね。Okay, finally, is there anything you'd like to say to your fans in Japan? Das ist unsere erste Reise nach Japan und es ist alles neu und wir werden bestimmt wiederkommen. Charging our battery, and now we are full of energy. We are the robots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 . Automatic, and we are dancing mechanic. We are the robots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 . Я твой слуга. Я твой работник. Я твой слуга. Я твой работник. We are programmed just to do anything you want us to. We are the robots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 . Automatic. 表向きクラフトワークはすごくね真面目そうな感じでね、酒も飲まないしタバコも吸わないし全然もうめっと真面目っていう感じなんだけど、ディスコ一緒に行ってみたらさ、フローリアンのおっさんっていうのは、ね、もうすぐね俺どっかいなくなったなっていう感じでさ、ナンパしに行ってんの。おじゃおじゃインクラでも分かんない二面性があるのか、分からないもんなんですよね。安心しちゃった、人間なんだなと思って。面白かったよ。